Sisimiuninngaanniit tusagassanut takusassanullu isiginnaarluarisi. Kommune Kujalleq Qeqqata Kommunialu suleqatigiinnerulerusupput, tamannalu naqissuserlugu kommunit taakku marluk atsioqatigiipput. Meeqqerivinnut, atuarfinnut allarpaalussuarnullu tunngasut suleqatigiissutigineqassasut borgmesterit marluusut oqaatigaat. Kommune Kujallermeersut Sisimiuni paasisassarsiormata naapippagut. Borgmesteri, kommunalbestyrelsimut ilaasortaq atorfilittallu marluk Kommune Kujallermeersut meeqqerivik Nuka Sisimiuniittoq paasisassarsiorfigalugu iserput. Paasisassarsiornerminnilu siunertarivaat Qeqqata Kommuniani ingerlatseriaatsit annertunerusumik paasisaqarfiginissaat, pulaagaasalu arlaqartut una meeqqerivik ilaannarivaat. Soqutiginartut amerlaqaat. Takusagut, paasisagut taakkua iluatsinnaatilerujussuarnik imaqarput. Paasisassarsiorfigisaat uterfigeqqissavagut. Tikilluakutsooritsi tamassi. Qeqqata Kommunia Kommune Kujallerlu arlalippassuartigut suleqatigiinniarlutik isumaqatigiissuteqaqqammerput, tamannalu Kujallermeersut Sisimiunut tikeraarneranni naqissuserneqarpoq. Suleqatigiinniaannartut suleqatigiittussaanngilagut, suleqatigiissutigisinnaasagulli nalilersornerisigut taava suleqatigiissinnaalluta ingerlariaqqittassaagut. Qeqqata Kommuniata ingerlatsinermini misilittagaqarfigilluariigai Kommune Kujallermiut iluaqutigerusullugit suleqatiginnikkusussimapput. Qularinngilarput aaqqissuussinerit maani ukiorpassuarni ilaatigut ingerlanneqarsimasut iluaqutissartalimmik uagut naleqqussarlugit Kujataanut innuttaasunut iluaqutissanngorlugit atorsinnaajumaarigut. Meeqqerivimmut Nukamut uteqqilaariarta. Tikeraat isersimanerminni Qeqqata Kommuniani meeqqerivinnik ingerlatsinermut tunngasunik oqaluttuunneqarput. Qeqqatami Kommuniata ukiorpassuanngortuni meeqqerivinnik ingerlatsineq akikinnerulersinniarlugu suliniutigisimavaa, tamakkulu Kujataamiut paasisaqarfigerusuppaat. Assigiinngitsunik nalilersugassaqarpugut, tikinneqarsinnaasut tassaapput ilaatigut nerisitsisarneq, soorunami nerisat taakku eqqartorneqarsinnaasuaannarput, suminngaanniit pilersuiffigineqassappat, immaqaluunniit immineq igasoqarlutillu assigiinngitsunik ingerlatsivigissanersut. Imaanngilaq suna tamaat kopiiginnavillugu ingerlatsisoqalissasoq. Imaanneruvoq isumassarsiat suliniutillu pitsaasut taakkua isumassarsiorfigalugit taava uagutsinnut naleqqussarlugit periarfissaqarnersoq taanna misissorniarlugu ilaatigut maani maanga angalavugut. Pingaartumilli Kujataani meeqqerivimmiittuutitaqartarnermut akigitinneqartartut apparnerunissaat Kujallermiut angorusutaasa ilagaat naak akinik appariartortitsisimagaluarlutik. 2012-imi akisunerpaamik akiliisartut 4000-inik akiliisarput. 2013-imi 2500-nut appartinneqarpoq. Taavalu 2014-imiit maannamut 2000-inik appartinneqarlutik. Kisianni soorunami siunnerfigaarput. Aamma suli appasinnerusumut ajornanngippallu maani atuutsinneqartumut tassa qaammammut 1000 kroner. Taanna uagut aamma angorusukkaluarparput. Tassami kommuneqarfittut immitsinnut aamma pilerinarnerusutut inississagutta nuuffigineqartussatut. Taava aaqqissuussinerit taama ittut imaluunniit pinngitsoorneqarsinnaanngillat. Meeqqerivinni suleqatigeriaatsinut tunngasut Kujataamiut aamma soqutiginartippaat. Arlaannik ippinnarteqarsimagaangat suleqatigiissitaliorlutit netværkit taallugu angajoqqaat akimorlugu oqaloqatigigasuarsinnaasunik pilersitsisarnerat taanna nuannaralugu angerlaasassatsigivara. Kommunit marluullutik aamma qularinngilaat meeqqat atuarfiinik ingerlatsinerminni misilittakkamikkut paarlaasseqatigilluarsinnaallutik. Kikkunuku qanoq aaqqissuussigamik qanoq kinguneqartoq atuartunut. Angajoqqaanuku atuarnerup, atuarfeqarnerullu ingerlanneqarnerani akuutinneqarniarnerunerat qanoq ilinikkut annertunerusumik angusaqarfiusinnaasoq. Kommunit marluullutik iPadsit atuarfinni meeqqerivinnilu atulersimasatik annertunerusumik suleqatigiissuteqarfiginiarlugit siunnerfigaat. Atuarfiit aqutsisui, qarasaasialerisui, ilinniartitsisut meeqqerivinnilu sulisut iPadsit pillugit ilisimasamikkut paarlaaqatigiissinneqarnerulissapput. Tamakkiinerusumik annertunerusumillu ullumikkornit atorluarneqarnerunissaa taanna suliarisariaqarpoq. Tassanilu qularutissaanngivissumik aamma suleqatigiinnikkut angusinnaasagut amerlanerussapput. Internetsip aqqutaa immap naqqatigoortoq Qaqortumi atorneqalereernikuummat iPad atorlugu aqqutip misilittagaqarfigineqarnera Qeqqata Kommuniata soqutigisaasa ilagaat. Taamaatta Kujataani misilittagarisaat Qaqortumi minnerunngitsumik taava aamma uagut ukiut marlussuit qaangiuppata Telikkut aqqutileqalerutta pitsaanerusumik atorneqarnissaanut tunngasumik taava aamma tassuunartaatigut piareersaateqassaagut. Meeqqanut inuusuttunullu suliniutit qaffassarumallugit Kujallermiut qularinngilaat Qeqqata Kommunia ilinniarfigisinnaallugu. Qularutigineqarsinnaanngilaq, tamatumani misilittagaareersut taakkua immaqalu aqqutaani kukkussutaasarsimasut taakkua uagut ilinniarfigalugit taamaalilluta imatut isumaqatigiissuteqarneq aamma iluaqutigisinnaagipput. Kommunip Kujalliup inissiaatiminik nammineq ingerlatsisunngoqqissimanera qanoq kinguneqarsimanersoq Qeqqata Kommuniata ilinniarfigisinnaagaa Jørgen Wæver Johansen isumaqarpoq. Namminneq tigumminnittunngoqqinnerminni inissianut akit appartissinnaasimagamikkit. Qaammammut akiliutigisartagaanni naatsorsueriaatsimik nutaamik ukiut kingulliit Inatsisartut periarfissiissutigisaannik atuinitta kinguneranik attartortut kommunip inissiaataani najugaqartut tamarmik kommuni Kujallermi tamarmi appasinnerusumik akiliuteqartalernerannik kinguneqarpoq. Tassani uagut misilittakkagut soorunami aamma soqutiginarsimassapput maani Qeqqata Kommuniani paasisaqarfiginerunissaat. Innuttaasunut akikinnerusumik akiliuteqartarnissaq anguniarlugu qanoq iliorutta taava pitsaanerussava? Isumaqarpunga Joorup oqaatigisaattut, tassani isumaqarpunga aamma uagut ilinniarfissaqartorujussuusinnaasugut. Kujataani aatsitassarsiortoqalernissaa Kommune Kujalliup ilungersuutigisaasa ilagimmassuk tikeraat Sisimiuniinnerminni aatsitassalerinermi ilinniarfik pulaarpaat, tassanilu ilaatigut oqaluttuunneqarput inuit tusindit sinneqalaartut tassani ilinniagaqareersimasut, taakkulu ilarpassui Kujataaninngaanneersuupput. Aatsitassarsiorneq uagut aamma Kujataani siunissami inuussutissarsiutitut annertuutut aammalu inuppassuit suliffeqarfigiligassaattut takorlooratsigu. Taamaammat ingerlaartumik aamma tassani aatsitassaqarnermut ilinniarfimmi piginnaasat qaffassartuarneqarnissaannut innuttaasut aamma Kommune Kujallermi innuttaasut taakkua atuilluartarnissaat taanna siunertarilluinnarparput. Ilinniarfimmi aamma oqaluttuunneqarput aatsitassarsiorfinni sulisinnaasut kommunit suliffissarsiortarfii aqqusaaqqaanngikkaluarlugit aatsitassarsiortitsivinniit toqqaannartumik attavigineqarlutik suliartortinneqartarsinnaagaluartut, tamannalu kommunit soqutigineqarpaat. Kommunimi suliffissarsiussarfiit tassunga tunngatillugu aqqusaartarunnaartariaqarpaat pitsaanerpaajussammat toqqaannartumik nunani allani aamma sulilernissamik aqqutissiuussisuummat taanna. Tassa assersuutigiinnarlugu taamatut ullumikkut oqaloqatigiinnitsinni taanna paasisatta aamma pingaartut ilagivaat. Sukkanerujussuarmik aatsitassarsiornermi suliffissarsiortut sulitsinneqarsinnaapput aatsitassarsiornermi ilinniarfik aqqutiginerulerunikku kommunini suliffissarsiussarfiit pinnagit. Kommunit marluullutik erseqqissarpaat suleqatigiinnissaminnut isumaqatigiissutigisatik aningaasaliinernik malitseqassanngitsut. Kisianni soorunami isumaqatigiissutit pitsanngorsarnerani arlaatigut oqarnittut aningaasaliiffigineqarsinnaasut aamma eqqartorneqarsinnaapput, taakkuli soorunami politikkikkut aqqutissat aqqutigalugit aatsaat akuerineqaqqaarlutik. Kommunit marluk suleqatigiilersinnerisigut innuttaasut atugaat pitsanngorsartuarneqarsinnaasut borgmesterit marluullutik oqarput. Anguniagaraarput sapinngisamik innuttaaqatigut amerlanerpaarpaat taakkua imminut pilersorsinnaanissaat imminut ilaquttaminnut. Upperiuaannartariaqarparput aamma allat pikkoriffeqartut taakkulu aamma ilinniarfigisinnaasaat ujartorsinnaajuaannartariaqarlugit. Taamaammat taamaaliussaagut tamatta pikkorinnerulerusulluta. Qujanaq. Qujanaq. Isumaqatigiissut pingasunik qulequtserneqarsimavoq, tassaasunik sullissinernik pitsanngorsaaneq, sulisunik piginnaanngorsaaneq ineriartortitsinerlu kiisalu inuussutissarsiuteqarnikkut ineriartortitsineq. Qulequttallu taakku katillugit 17-inik immikkoortoqarput. Filmi piviusulersaarut Kalaallit Nunaata siunissaa Sisimiuni GUX-ertunit suliarineqartoq sapaatip akunnera kingulleq Taseralimmi innuttaasunut takuteqqaarneqarpoq. Filmip kingorna oqallitsitsisoqarpoq peqataasullu ilagaat Inatsisartut siulittaasuat Lars Emil Johansen. Isiginnaariat qilanaartut isaapput appisimaarfigeteqqaalaarpullu. Filmillu aallartinnginnerani aaqqissuisut saqqummeeqqaarput. Tikilluaritsi. Unnuk manna Kalaallit Nunaata siunissaa pillugu piviusulersaarusiaq takutissuarput. Kalaallit Nunaata siunissaa. Filmi una Taseralimmi aallakaatinneqartoq Sisimiuni GUX-imi ilinniartut pingasut sanaarivaat. Tassanilu nunatta maanna qanoq inissisimaneranik siunissaq pillugu nunatsinnut takorluukkat suunersut kiisalu alloriaataasinnaasunik siunnersuuteqartitsinikkut inuit arlallit isummersortinneqarput. Eqqarsaatigissaani siunissaq massakkut qangali taamaarusaaginnaaleqqigut siumut aallarniveeqqigut. Isumaqatigiit ajorami ikitsigaluta isumaqatigiissinnaanngitsugut. Isumalluarfigaa qilanaaqaa aamma immaqa uagut arlaannik siunissami ingillunga aliikkusersorneqartalerniassagami. Nunattalu siunissaa pillugu inuiaat akornanni ammasumik oqallitsitserusuttoqarpoq. Kalaallit Nunaanni piffissanngunnginnerpat atugarliorusaagiarluta massakkut alloriarnissarput. Paquminartutut pinagu tamat oqartussaanera malillugu. Taava pingaaruteqarpoq uku politikeriinnaat isiginnginnissaat tamatta oqartussaaqataavugut, taamaammallu aamma piviusulersaarusiami eqqumiitsuliorneq ilaangaatsiarpoq Kalaallit Nunatta siunissaa qanoq iliussuugut, sunniarpugut, sumut killippugut, sunalu alloriarfissaq tulliua. Soorlu nuannerpoq isiginnaartut tassa. Filmip aallakaateqqaarneqarneranut immikkut qaaqqusaavoq Inatsisartut siulittaasuat Lars Emil Johansen. Nuannersorujussuarmik isigisaqarpunga maani Taseralimmi. Pinngitsoorani taanna pisussaavoq. Aamma namminersulernissaa nunatut. Naalagaaffinngornissaq. Oqariartuutigineqartuaannartullu piviusunngortinnissaat maanna piffissanngorsorineqarpoq. Qaatuppunga politikkimili malinnaalerpunga taakku qineqqusaarutigineqartut. Siunissarput qaa sapinngilagut susoqassananilu. Politikerit naapikkaangakkit torrassuarmik oqariartuuteqartarput. Kisianni una Kalaallit Nunaat tamatta ataatsimoorlutik ingerlateqqilerniarput 70-ikkunni torrassuarmik 79 tungaanut alloriartoqarpoq ilaa. Taava sivitsorpallaaleqaat ukiut 30-rsuit sinnerlugit massakkut alloriarnissaq tullinnguukkasuugakku nutaaq. Maannakkut akimut ersereerpoq. Namminersornerup nunaa aalajangernissaa uagutsinniippoq. Imaanngilaq sivisoorsuarmik utaqqisariaqartugut, aalajangernissaq pingaaruteqarpoq. Aalajangertussallu tassaapput inuiaat kalaallit. Politikerit taanna aalajangiussarinngilaat, inuiaat kalaallit taasinikkut aalajangertussaavaat. Kaaleeraq Andersenilu isumaqarpoq inuiaat akisussaaffimmik tigusinerusariaqalersut. Imerajuttuuneq, atornerluineq, innarluutillit pitsaanerusariaqarput. Suli ajornartorsiutaapput qaatukkamali qineqqusaarutit. Kisianni kalaallit uagut nammineq eqqarsartaaserput. Susoqalaartullu, naalakkersuisut, susoqalaartut, politikerit, suna tamaat tunniussuullugu politikerinik. Taannalu nunatta siunissaa pillugu ataatsimik kissaateqarpoq. Ataatsimoorta, taava nunarput kivissuarput. Taanna suleqatigiinnerunissaq asuli tikkuartuinnarnini torrallaalaartorlu. Sooq taamaaliortut kalaaliuniarsoq, sooq taamaaliortut qallunaajuniarsoq, taamaaliornut ataatsimoornerulerluta. Itsimi aallartissuugut. Filmi naammasseriarmat isiginnaariat eqimattakkaarlutik isiginnaagartik pillugu oqallitsinneqarput. Lars Emil Johansenimullu apeqqummik ataatsimik piareersaasiorput. Pilersaarutit sumut killippat namminersulivinnissatsinnut? Piareersimapput. Pilersaarutit aamma piareersimapput. Apeqqutaavoq qaqugu aalajangiissanersugut. Nunatta namminiilivinnissaa eqqartortillugu oqartoqartarpoq suli piareersimanngitsugut, Lars Emilili tamatumunnga isumaqataanngilaq. Piareersimavugut. Tassa piareersimanngitsumik oqarneq taanna isumaqarpunga nalornisoornerinnaasoq. Nunarput illersornissakkut pingaarutilissuarmik inissisimaffeqarpoq, ilisimatusarnikkut pingaarutilissuarmik inissisimaffeqarpoq. Periarfissarissaartorujussuuvugut uagut unannginnissatsinnut, utaqqinissatsinnut, angaanissatsinnut pissutissaqannginnersaavugut. Ersarissagassallu pingaarnerit ilagisaat ataasiuvoq. Kalaallit Nunaat siunissami ukiut 10 qaangiuppata unaavoq. massakkut taanna pissuarput, asuli sorpassuarnut saattaarunnaarluta ila aalajangersimasumik siunertaqarluta ingerlalernissarput. Isumaqarpunga massakkut ersarissassagipput aningaasarsiornikkut qanoq inississanersugut. Maannakkut ila ilisimatuussutit sulisunik marlussunnik uanga isumasioqateqartarpunga. Taakkua ersarissarutsigit taava nangaassutaarulluta nangaassutit ingillugit sapiissuillu ingersinnaanngussaagut. Ingerlatsisut sinnerlugit tunissuteqarfigerusuppara Lars Emil Johansen, uanga nammineq qalipakkat. Lars Emil Johansenillu qaaqqusaanini ukulu ilinniartut suliaat nuannaarutigai. Ilinniartut taakkua assorsuaq isumallualersippaannga siunissamut. Tapersersorutsigit ataatsimoorutta tamaallu suliassissutinut tamatta suleqataagutta. Suliassat naammassinnaavarput. Kiisami ukiut 300-nngulerput takkua Hans Egede tikinneraninngaanniit suli naalagaaffinngorneq suli namminiilernata. Nunasiaasimanerput suli oqaluuseralugu. Maannakkut alloriaqqittariaqalerpugut akisussaaffik siunissatsinnut nammineq tigusariaqalerparput. Pinngortitamik kusanangaartumik nunaqarpugut. Tamatta tulluusimaarutigilertigu. Tamatta nuannaarluta nunagitigu. Sisimiormiut kiisami nutaamik naluttarfittaarnialeqaat, taannalu immikkuullarissumi inissisimassaaq, tassa qaqqap iluani naluttarfik inissisimassagami, innuttaasullu qilanaarput. Uku illut qaqqami inissisimapput, taakkulu ateqqissaavanni tassa qaqqap iluani ulapputtoqartussanngorpoq. Sisimiunimi naluttarfissaq nutaaq qamani inissisimassaaq. Sisimiormiullu qilanaarput. Alutornassaaq. Iluallassaaq. Pissangavoq. Qangalimi pilersaarutaasimavoq. Uagutsinnut nuannersupilorujussuuvoq, una suliassaq ukiut qulit missaanni ingerlanneqarnikuuvoq. Taamaammat peqqissaaruttumik aammalu naammagittaassuseqartumik suliarineqarnerani nuannaartorujorujussuuvugut peqataasimasut tamatta. Sisimiut maanna ammaannartumik aasamilu kisimi ammasartumik naluttarfeqarpoq. Unalu naluttarfittaassaq pissangagineqaqaaq immikkuullarilluinnartumimmi inissisimassagami. Uani pingaartissimavarput sananeqarnissaanut atatillugu Ujaaqqap Qaarsup, tassa kalaallit nunatta sananeqaataa pitsaanerusumik atorneqarnissaa aamma eqqumiilaartut soqutigineqarnerusaramik, ila illuinnaliugaluarutta kipparissoq nutaarsiassartaqanngilaq. Kisianni qaqqap iluani sanagutsigu eqqumiilaartorujussuuvoq taanna nunatsinniugaluartoq aali qaqqaannaasumik. Qaqqallu iluani naluttarfik Norgemiit isumassarsiorfigineqarpoq. Norgemi qaqqaqarfiulluartumi qaqqap iluani sanaartorneq soorlu naluttarfinnik misiligarluarneqareerpoq iluatsittumik. Sanaartornerillu taamaattut assigiinngitsutigut pitsaaquteqarput, soorlu naluttarfissap kiassarneqarnera qaqqamiit nammineq isumagineqarluassaaq, nukinnillu atuinissaq taamaalilluni 50 procentimik annikinnerussalluni. Kiassarneqarneralu erngup nukinganik Nukissiorfimmiit pilersorneqassaaq, taamatullu ikuallaavimmiit kissaq sinneruttoq atorlugu aamma kiassarneqartassalluni. Iluaqutissalli taakkuinnaanngillat. Assersuutigiinnavillugu umiarsualivinni inissaaleqisartorujussuupput quersuaqarnikkut, qerititsiveqarnikkut allatigullu tunngasut, uffalu saninnguaniittoq qaarsorsuaq ujarassuaq taanna taamaammat Sisimiuni, minnerunngitsumik Sisimiuni, taava tamakkua aamma qaartiternerisigut, toqqorsiviit, qerititsiviit aamma una iluatsippat aamma taakkununnga sananeqarnissaanut aqqutissiueqataassaaq. Uuma qaqqap tununnguanniittup tassa taassuma iluani naluttarfissaq sananeqartussaavoq, illoqarfimmiippoq Taseraliup akiatunginnguani. Naluttarfissaq siullermik Sisimiut akiani Nattoralinnguup qaqqaani inissisimasussagaluarpoq, misissuereernerulli takutikkamikkit una qaqqaq aamma atorneqarsinnaasoq illoqarfimmiimmallu tassa tassani naluttarfik inissisimassaaq. Naluttarfissarlu Qeqqata Kommuniata 2020-mi piujuaannartitsinissamik anguniagaqartumik pilersaarutaanut una atavoq. Anguniarneqartullu qitiusut pingasuupput, tassa mingutsitsinerup annikillisinneqarnissaa, ilinniartitaanermi ataatsimoorussamik ingerlalluarneq kiisalu inuiaqatigiinni ataatsimoortumik akisussaassuseqarneq. Naluttarfissarlu innuttaasut aamma susassaqartilluassavai. Minnerunngitsumik Sisimiut tikittaartut nalugunanngilaat massakkut innarluutilinnut tunngatillugu sungiusartarfik nuna tamakkerlugu sananeqartoq. Taamaallu innarluutillit sungiusartinneqartartussat Sisimiuliartut aamma taassumannga naluttarfimmik atuisussaapput. Taamaallugu aamma innarluutilittatsinnut peqqinnerulersinnaanermik aammalu timip pitsaanerusumik atorneqarsinnaanerannut aamma taanna naluttarfik pilersaarusiorneqarnerani ilaavoq. Innuttaasullu naluttarfissaq Zoomi inissisimassasoq tusaramikku qisuariaataat assigiikannerput. Upperinngilara, ilimaginnginnakku. Fantagiusuppara siullermik. Soorlu piviusunngussanngitsoq taama eqqarsaqarnikuugaluarpunga. Piviusunngortussanngorporli naluttarfittaarnissarlu pissusissamisoortorineqarpoq. Weekendini allanut saaffissaaleqinarnermik tassa assorsuaq erininarpoq. Inga naluttarfik ila ullutsinnut maani illoqarferujussuarmi mikigami. Taavalu aamma ilaatigut soorlu peqqinnarpallaanngitsutut uanga isigisarlugu ernguttakka akuttusoorujussuarmik misilinnikuunngilaralunnik uanga. Ernguttakka akuttusoorujussuarmik taakkunnartittarpakka ataatsimoorsuaq taakani tattoqisaallutik naluttarnerit akuerisinnaaneq ajorakkit uanga. Susassaqarnerulissasut taava inoqaannavissasut ilimagaara. Ammaannartut naluttarfiit qinngarnarnermut nillerlunilu erininarpoq matoqqalernissaa tassami matoqqasoq. Qilanaarivara takunissaanut aamma allatulli erinisuppunga taamaattoqalernissaa. Suut aamma sukisaarsarfissatut assorsuaq piukkunnarpoq ila iluassaaq. Innuttaasullu suliami uani peqataatinneqarnissaat pingaartoq aamma oqaatigineqarpoq. Sapaatip akunneri tulliuttuni innuttaasunik ataatsimiisitsinerit ingerlanneqassapput. Suleqatissallu aamma ilisimasaqarluarnissaat pingaaruteqarpoq. Kalaallit Nunaanni aatsaavissuaq nunap iluanik atuilluta naluttarfiliortoqalerpoq. Taamaammat uani suleqatigilluinnaqqissaartussaavagut tamakkuninnga ilisimasaqarluinnaqqissaartut, soorlu assersuutigiinnarlugu norskiusinerusinnaapput. Taakkulu annertuumik aamma suleqatigilereerpagut. Naluttarfissarlu inussaaleqissanngilaq nalukkiakaassamaarpummi. Suu, ilaanni. Ernguttakka imaassinnaavoq kajaaqatigisarakkit takuniarlugu. Tassa neriuppunga massakkut uanga akitseqarnermik, taamaammat neriuppunga naluttarfik akissaqarnerput najoqqutaralugu sananeqartussaagami. Soorlu saunalersorneqarsinnaanerit tamakkua assigiinngitsuararpassuit, tassami aningaasat killeqarmata, taamaammat neriuppunga imaak pitsaatigilerumaartoq allaat timimikkut arlaatigut ajoquteqalaaraluartuusugut aamma atorsinnaassallugu. Sisimiormiulli suli utaqqilaassapput, naluttarfissarmi 2018-ip naannginnerani naammassisussatut takorloorneqarpoq. Naluttarfissaq A.P. Møller Fondimiit aningaasalerneqartoq ukiut qulit missaanni pilersaarutaavoq. Naggasiutigissavarput tusagassiami takoriikkatsinni aaqqissuisut ilaat Kaaleeraq Møller Andersen Kalaallit Nunaata siunissaa pillugu Taseralimmi sammisaqartoqarnerani takutitsisoqarneranilu erinarsortoq. Du må gerne tage vand. Sy France, sy la France, sy la fru, sy la by, sy la fra, sy la France, sy la France, sy la, sy la fru, sy la fra, sa tu, la fra, la si. Kangerlui, nuillui, timinniittut. Misigilerpunga, oqileqarunga, nunamut maanga, ilaalluarlunga, qeqertaratinni takullugit. Kangerlui, nuillui, timinniittut. Taakkuuppullu uani sapaatip akunnerani takutissinnaasagut, ataasinngorpat tulliani isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.